Mandai PS ni bising khopjak Harirai Chowdhury parani Ashigor amchaini tongnai Nobolokhi Debbarma thanai tangsal horo sikokni bodol bai bini nokni siling sakani choi kani thaini rubber sheet khogwi twlangjakha. Taltham talbrwi romwi amo khatiwi tonimani ulo kwbang khe phalnai hinwi phiyaba amo sikokni bodol rok saimani khogwi twlangkha. Logio nokni bicycle bo khogwi twlangthangkha sikokni bodol. Thanai sal kisa swkango Nobolokhi Debbarmani nokni pun tok rokbo khokjago hinwi koktwma thumnai rokni bwskango phai Nobolokhi Debbarma sawi khwnarikha. Bo taibo sakha bini rubber sheet khokjakmani hati morok 2 lakh hinwi. Bureau Report, North East Tripura. Emne dam bwswkni jorao nini rubber? Abo to dam bwswkni jora bo ang saimaliya, kunu pala maliya, ang horo bo khika, bachakha, ang kunu saimaliya. Hwnkhe horo wngkha khina muchungwi bohok bo aswk sawi khika duibar. Hwnkhe yang twi hailiya, ayang harpek hwnwi yang twi khai habwi khika, khika matro ang kiri soro soro hwnwi phatsa khikai no nogo hap thangkha. Hwnkhe thangkha hwnkhe tei kisa khina se muchung kha, tinta dige khe khijaokha. Tobse kun pala se maliya ta. Emne ai da no? Ai si nugo phung ai si siri si nong borok bachakha, ang bai baksa bacha dati laba to kiya thana hwnwi bacha laikha hwnkhe cycle biyang thangkha hwnwi swngo. Hwnkhe hai cycle biyang thana sa, cycle bang se miya mal khulugwi oro tonja hwnwi sakha hwnkhe cycle uro ang nahari naikha swrwngsa hai. Uro ni laba lasa, laba se naigra di. Hwnwi ang hwnkha ta, hwnkhe laba naiba, laba bo kwrwikha. Is, hwnkhe silim saka kagar de, silim o ani manwi da kwmai thangkha, silim naiba silim bo ses. Hwnkhe bo tamo khaisinai sa. Om belai abo bahai khe elaka ro tonglainai abo mwtwi khe mamang khokjak, pun bo khokjak ka ang. Oro nok swbaiwi. Emne eko gani gini rok thangwi rok naikha. Naikha, yang bo rogo naikha, patini rogo thang naikha je phalmani jaga rogo. O phalnai rokno bo ma sao kisa, chini bagwi kisa naithok, phalnai to bo saimanai sikokni mal sokoimani juda, malik phalmani juda. He diba? Abono borok bo kisa sosto rok tongna nang ta, kisa manjagwi rina nang, kintu borok narwkya khe o phalnai rok bo sikok rok bo phalai le maya. Ha kok da? Abo phalai maya, sikok jodi no phalya hwnkhe, sikok rok phalmani mal hwnkhe tamo hwnkhe borok 60 takani malo 40 taka khe kalang thanai. Obo saiman tong hwnkhe nijile nijini nokni manwi phalmano tamni ang dukano thangwi langkhano bedok tongwi ne ba amtwi ya. Ang obono kisa kobongna muchungo, amtwi ya kisa borok bo sotoroko khaiwi kisa manjak twng. Abo se naio. Emne koi kani ni rubber? Rubber da pas kani rok no rubber thaio bango. Pas kani no rubber kha ta na? Rubber kha. Koi mas ni? Obo da 2 mas ni ramani ahini toni rijak. 2 mas ni rubber. Hajak ya khuta. O bwsani twiwi je o chwraini, wngko rinani hostel o rwnani o salai raisi 2 mas, 2 mas khe ang rang rwo. Hwnkhe ba aphuru risino hwnwi ang khati tonijak kha ta, phaikhe miya bo paina hwnwi, hwnkhe phailiya ko ani taisa kwbang khe phalani tak rang ni to aswk wngya kho hwnkhe ba tongra thung. Haino kisa kisa khai chaya chaya nungya nungya khaiwi aswk kosto khaiwi khaimani. Ani bwsai bo rana muchungjak thaya, bo selejakha. Hwnkhe ba tamo khaina sa chwng kwrwi twtwi mwtwi khe tongma se, tamo mwtwi khe twlang thangjak baina hwnkhe naharnai gela bo twi wngkha. Emne horok bo twlang khna na? Horok twlango. Bwswk rokni somoyo twlang kha. Emne bwswk bang? Bango kwbang mano. Obo silim thaisa da? Obo silim thaisa pura omo yang nok khungsa thwk khai raijak. Pehel si rijak ko naiphor mano ar pehel jang no tongkho. Tai kisa tai isi sa kaitham kaibrwi kalang. Kaitham kaibrwi kalang. Ang to bo naidi ya, ang khe naina sung. Tam bai tlang na? Ha? Tam bai tlang. Cycle bai, ani cycle bai tlango. Ani cycle bai tlango. Ani cycle bai no borok to chagya, baki paina bas kwbang mano. Hwnkhe paiya, hwnkhe tamo khe borok o ko da kha da bising bo area.